Nganggu. Parak. Apa kirim? Hah? Kirim. Iyo. Oh. Namo nganggu? Parak. Oh, lah mulai nanam lai? Iyo, nanam. Oh. Aman dah. Baik. Iya, iya. Tadi sedang rekam dulu. Lah, lu lah. Ah, alun ko. Lu lah.